Imam Ibnu Zubat rahimahullahu taala mengatakan, "Awwalu wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani." Pertama kali kewajiban adalah mengenal Allah. Mangkin buat apa ni tekenal Allah? Kan meno pertanyaannya. Perintah leman Allah, kenal Allah. Otomatis tiang pelungguh akan bertanya, apa ni tekenal Allah? Allah Ta'ala nike saq tiang pelungguh sami wajib kenal adalah saq pituq. Pituq wajib tekenal. Maraq kelueq jelo, maraq kelueq malem, pituq jelo, pituq malem. Maraq kelueq langit kance bumi, pituq rampih langit, pituq lapis bumi, ye kelueq wajib tekenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe ye saq pituq nike? Alhamdulillah wa syukrulillah. Malem mangkin niki tiang pelungguh sami gaweq pegawean saq mulie, pengajian saq luar biase. Sengaq saq jari pengajian temangkin adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndaq ada padean pengajian bulanan kance pengajian Maulid Nabi. Ndaq ada padean pengajian muslimat kance pengajian Maulid Nabi. Ndaq ada padean pengajian Karang Taruna kance pengajian Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam. Isin berlipat ganda pengajian temalem mangkin niki karena ada kalimat ucapan bacaan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taoq tiang pelungguh sami melinggih untuk ngaraqan pengajian niki tempat saq paling mulie, tempat saq paling istimewa, yaitu masjid. Khairul biqa'i masajiduha, sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Taoq takaq paling mulie, paling istimewa leq bawon dunie adalah masjid-masjid saq araq eleq bawaq langit, saq araq eleq bawon dunie. Ialah tempat saq paling mulie, ialah saq tempat paling istimewa leq bawon dunie. Pengajian tiang pelungguh sami, pengajian saq teaji adalah Deside Nabi, panjak Allah Ta'ala saq paling mulie, eleq taoq takaq saq paling mulie istimewa, eleq masjid yang merupakan Baitullah, maka berunjuk berendet kebaikan keistimewaan nike. Nurun ala nur, lamun istilah dengan ngaji toaq. Tentu selapuq nike but bau laksana, bau gaweq saq maraq mangkin niki berkat ketabahan, kesabaran dari para panitia yang didukung oleh bapak-bapak tiang, ibu-ibu, para segenap jamaah yang ada di masjid niki. Alhamdulillah. Selawat kance salam ndeq kanggo lupaq tetep aturin niatan tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan niat, dengan hajat. Mudahan sebab saq bace selawat, adeq nie syarat sebab dose salat tampunan isiq Allah. Dengan niat mudahan saq bace selawat, adeq nie syarat sebab tepoleh mauq syafaat leman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Asyraqal badru alaina fakhtafat minhul budur misla husnika ma qattu ya wajha sururi. Allah ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Maulid care laeq nu ye saq sempurnean idap te Ustaz Juwaini. Mangkin semakin akhir zaman, jarang dengan beselakar. Jarang tebeserakal papahan musim haji doang. Dulu-dulu, seinget tiang beserakal julu. Aran jaq ndaraq pidato-pidato lamun care juluan. Serakal, langsung kita pengajian seleot, due leot. Itulah tradisi, itulah cara di Mekah Al-Mukarramah. Lamun leq Mekah Al-Mukarramah, apabile tengaraqan peringatan pengajian Maulid Nabi, pertame khataman Quran julu. Ye saq jarang araq leq deriki. Khataman Quran, sai saq dateng, tebeng Quran sejuz, khataman Quran. Sambil teantos jamaah saq lain. Sambil teantos para ulama-ulama, masaih-masaih yang akan datang. Mbe taoq ngantih panitie, panitie ngantos tu eleq jebak. Lawang gerbang, ye taoq ngantih yang namanya, bawa tu kurun ndeq tengenem masih juga. Ya. Oke. Itulah caranya. Tatkala siapapun yang datang, tican Quran satu juz, satu juz, satu juz. Nyampe di lokasi, langsung baca Quran. Andin maraq mangkin kancet pire ratus ni, kancet 100, kancet 300 dateng. Te kancet 100 doang berarti telu kali khatam Quran leq waktu semendaq niki. Setelah khatam Al-Quran, bace doa khatam Al-Quran. Setelah khatam Quran, napi tegaweq, barulah beserakal. Setelah beserakal, barulah pidato para masaih-masaih. Misal telu ulama dateng, telu wah suruq pidato, seleot, no due leot, no telu leot. No 20 menit, no 30 menit, selesin maraq nike, barulah ngandang. Ape isiq tengandang, Bapak Ibu? Tegorokan tebembeq, araq sebare tegorokan bembeq. Tergantung lueq kance. Ini due bare. Ini nonte. Tergantung lueq kance. Misal kancet 500, kancet 1000, ndeq cukup isiq bembeq sebare. Ya, paling kurang telu bare. Kance dengan Mekah pelungguh, nggih. Lain bosang Mekah kance bosang Sepit. Tiang pelungguh manuk sekeq kancet sekampung roah ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Manuk sekeq. Lamun leq Mekah, masya Allah, lamun manuk sekeq ini nampuq dengan Arab nu sekeq. Ya kan belian tengkin silaq. Kalain isin tengkin mobil ledang, kance mobil botong. Jangan heran, jangan pelungguh buruk sangka, ndaq salaq pemaran. Lah, kemelak nesih nu, ndeq melak dengan mule ie ukuran nie. Lain-lain ukuran. Kejelap teparan dengan melak, kejelap teparan saq maraq nike. Memang itulah porsinya mereka. Bembeq sekeq nu lah, kancen-kancen enem, kancen 10, wah, patung nenu, uli, elah, madeq jaq tolang nisiq. Araq jaq tolang madeq. Jadi wajar, tatkala kita 500 orang sudah butuh bembeq pire bare. Nggih, begitulah kesyukuran mereka, kebahagiaan mereka tatkala memperingati Maulid dan lahirnya Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Tiang pelungguh sami ndeq temampu maraq nike silaq, berembe tat saq mampu. Qul kullun ya'malu ala syakilatih, firman Allah leq Al-Qur'an. Panjak-panjak keno, tiang pelungguh saq jari dengan beriman akan beramal sesuai keadaan, sesuai keilmuan, sesuai situasi, sesuai kondisi, beda-beda. Ndeq tao iring dengan Mekah, mule sugih nie pelungguh. Dakaq gorok lime bare ndeq sugul kepeng, ndeq kurang kepeng. Tiang pelungguh mah pire taun, pire balit masjid ndeqman jari. Karena ie keadaan. Syukur-syukur araq siq bau, siq sambung idup, teleq bawon dunie. Jamaah sami, alhamdulillah. Jari ndeq tebau keriah batur. Ndeq tebau keriah batur. Oloq semeton jari, naudzubillah. Karena semua orang akan berbuat sesuai keadaan, keilmuan, situasi, dan kondisi masing-masing. Pelungguh serminan araq dengan sembahyang, masya Allah, setenge jam sembahyang. Wajar, karena apal Quran. Tiang pelungguh pire jam sembahyang, ado notoq model sembahyang. Ape sebab? Ya, karena keilmuan, kabirang ndeq apal, ape sine beloq sembahyang? Ayat model kul-kul kanya. Kul ya, syukur-syukur bace ayat. Itulah keadaan. Kan maraq niki. Ado contoh maraq niki silaq. Pelungguh bedoe bije. Bije misal TK, bije masih SD, ado entan sembahyang silaq, entan sembahyang bije jari, ngejos entan sembahyang. Ngentek-ngentek, "Wah, assalamualaikum." Aran jaq ie keadaan kanak. Nggih, lamun pelungguh sebetah-betah tiang pelungguh, ndeq te sampe sembahyang maraq meno. Karena keadaan keilmuan bede. Nah, itulah nasihat Allah, firman Allah dalam Al-Quran, "Kullun ya'malu ala syakilatihi." Selapuq saraq leq bawon dunie, kita akan beramal, kita akan berbuat sesuai situasi, sesuai kondisi, sesuai keadaan, sesuai keilmuan kita masing-masing. Tenang, damain, idup eleq bawon dunie, lamun bedoe ilmu saq maraq baruq nike. Nggih? Araq batur gelantang makun, ndeq tao belo tane sembahyang bedoe tesiliq bareh siq, apa namanya, isi epen open. Karena keadaannya seperti ini, seperti nike. Ibu guru, bapak guru, pegawe negeri, misal, ndeq tao ngoneq laloq leq masjid sembahyang duha. Pelungguh molah, ndeq jari pegawe negeri, silakan sembahyang duha leman jam 9 sampai 10, sai siliqin pelungguh. Laguq lamun pegawe negeri, jo, oh, beh, kabur murid dan bareh. Nggih, karena keadaan yang berbeda. Nah, kita kembali. Bahwa Rasul sallallahu alaihi wasallam dimaulidkan, dilahirkan di Mekah Al-Mukarramah. Kelahiran Deside Nabi tentu tidak ada yang menyamainya. Ndaraq kancen pade care entan lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi aran silaq. Ndeq entah tani, tiang pelungguh tani, uli maraq nike wantan lahir silaq. Berembe tan lahir tiang pelungguh, taoq tan diri wah, ndeqn perlu tecerita. Berembe tan lahir ngamuk ngase inaq te. Hei, bekuih bekaroh inaq-inaq te. Nggih. Rate lamun nine Lombok, ndaraq sepi waktu nganak jaq. Laguq waktu piaq anak jaq, nah, sepi. Maraq basen Ustaz Samsudin, silent. Aduh, ndaraq dengan taoq. Laguq lamun nganak jaq, oh, bekuih bekar, sakit lalo. Leman ngidam, pelungguh-pelungguh, ibu-ibu wah merase sakit. Ngidam sakit, betian lelah, nganak apalagi rumuq anak lebih parah, lebih lelah. Bahkan leman tebaruq temerariq wah sengsare tejari nine Lombok. Berembe entan temerariq, tepaling. Saran barang tepaling, ndeq sugul langan lawang. Nyongkrang langan jendele. Nggih. Sudah susah, sudah lelah. Begitulah tiang pelungguh sami. Laguq lamun Deside Nabi jaq, masya Allah, tabarakallah. Beda, tidak ada yang menyamainya. Carene Deside Nabi telahiran, carene Deside Nabi tepetianan, Bahkan ibunya Siti Aminah pun tidak pernah merasakan yang namanya sakit. Lam tasyku ummuhu siwa raf'i haidatin tadullu anhu bi iqani. Uli tecerita eleq Barzanji. Siti Aminah selamen petianan Deside Nabi, selamen pengidaman Deside Nabi tidak pernah merasakan sakit sedikit pun. Ndeqn wah idam saq aran sakit, ndeqn wah idaman saq aran paoq. Tiang pelungguh ibu-ibu, lah paoq bun meleq, ndeqn ie musim paoq. Saq lebih parah, tanaq sengeh isin ambuq. Ah, bahaye no, jaq kurang solah jage no. Nggih. Tapi kalau Siti Aminah, ibunya Rasul sallallahu alaihi wasallam, tidak pernah merasa sakit sedikit pun kecuali engkah emen. Itulah sebagai tanda bahwa Deside Nabi wah jari leq dalem janin. Singkat cerita, Nabi telahir kana nuruhu sallallahu alaihi wasallam yatala'la'u sana. Nur Deside Nabi saq lahir leman inan Siti Aminah, dunie nike terang benderang selame betaun-taun nur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Araq maraq nike? Ndaraq. Wa kana sallallahu alaihi wasallam ghadda farjahu biyadihil yusra wa ainaihi biyadihil yumna. Tatkale Nabi telahir, ime kanan gading saq kanan bun tutup penenteng, sementare tangan gading saq kiri bun tutup kemaluan. Araq maraq nike? Ndaraq, kanak lahir empet eneq. Dari kecil sudah kehormatannya, auratnya terjaga dan terpelihara. Karena kehormatan manusia, kehormatan tiang pelungguh sami adalah pada auratnya. Jokowi suruq dateng jok Sepit laguq ndeqn kadu selane, araq bele kewaqan? Ndaraq. Sai-sai, tuan guru atau syekh, ndaq nendeq beselane, ndeqn kadu jubah doang, ini hayaq sambut, ndaraq. Dateng beselane katok. Nggih. Sai yaq mele sambut? Ndak ada. Itulah wibawa, kehormatan ada di menutup aurat. Itu terjadi pada diri Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tatkala beliau lahir, tangan kirinya menutup kemaluannya, tangan kanannya menutup kedua matanya. Dari kecil Deside Nabi tidak pernah melihat aurat ibunya. Ndeqn wah boye semet inaq ni siq Nabi. Tiang pelungguh jaq pade doang ni, ndaraq kene dengan. Memang secara hukum pekihnya, secara syariatnya, kanggon teboye aurat inaq, mamiq, tebije, jari, kanggon teboye. Kecuali ma bainas surrati war rukbati, kecuali antare poset kance jengku, ndeqt kanggo boye neq inaq te, ndeqt kanggo boye neq bapaq, ndeqt kanggo boye neq anak te, ibu-ibu, saq wah beleq, saq wah baleq. Lamun masih kodeq-kodeq maraq ndeq, ya ndeq kembe-kembe, dakat letik telor, ndak jadi masalah. Karena masih konyek. Ya. Laguq lamun wah beleq, wah toaq, ndeqn kanggo, maraq Ustaz Juwaini, maraq tiang misal, ndeqn kanggo boye ni siq inaq antare poset kance lutut. Ndeqn kanggo no. Sekalipun bijen te, sekalipun inaq te, sekalipun bapaq, ndeqt kanggo boyen antare poset kance jengku. No dengan toaq atau anak. Ustaz Juwaini beketuan, berembe lamun senine, ya senine jaq lain aran no. Lamun pengajian dengan toaq. Nah, lain nebak no ya nggih. Kanggo no ya nggih, halal. Laguq cume ndaq kuat lalo. Fa innahu yurisul ama. Sekalipun eneq temesaq atau seninen, lamun kuat laloq boyen, lamun kuat laloq pantun, menyebabkan orang nike jelap rundam. Ape base pelungguh merundam? Rundam, wah, pade base. Jelap terganggu penglihatan, lamun girang kuat loq pedasan. Ye ne meneq tepedasang. Kembe pedasang mule ye ruen. Nen perlu tepedasang. Lalu raq sewaktu-waktu buat ne araq teres, ngeleh mek, nah kalen no. Kalen no. No jaq ndaraq tadah. Atau tatkala enteq serakalan, ngurisan. Tatkala enteq ngurisan jaq uli sunat te boye. Tatkala enteq nguris boye, mbe toq bulu. Kuris. Itu jaq ndaraq tadah te. Nah, jika tak ada hajat, jika tak ada kebutuhan, hukumnya makruh untuk kita lihat. Makruh te boye ndeq temesaq. Nggih? Makruh nike, aurat temesaq makruh. Laguq lamun ndeq dengan, jelas ndeqn kanggo, merdose tejarin. Lamun ndeq bijen te, cukup saq kanggo antare pusat jengku ye ndeq kanggo. Meno endah inaq te, meno endah bapaq te pade, meno endah papuq jok atas terus, meno endah anak te bije jari bai baluq tokor goneng jok bawaq, saq ndeq kanggo adalah antara pusat dan lutut, karena itu adalah aurat. Sekalipun demikian, baginda Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tatkala beliau lahir ke dunia, beliau sudah dari semenjak kecil menutup matanya. Nike sudah keistimewaan, kemuliaan, khususiat yang terjadi pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan maraq nike, khususiat namanya nike. Nah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentu Allah Subhanahu wa Ta'ala lahiran Deside Nabi melalui napi namanya bapaknya, maminya Abdullah dan ibunya yang namanya Aminah. Tentu Allah punya pekayunan, tentu ada tujuan, ada maksud daripada Allah melahirkan, memaulidkan Deside Nabi melalui hambanya Abdullah dan Aminah. Mesti araq kenen, mesti araq tujuan. Di antare tujuan, di antare maksud Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah untuk napi? Yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Apa artin? Yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Adeq naraq ajah, adeq naraq badaq te, adeq naraq ceritaq te, adeq tebedoe, adeq sampe kenal Allah, adeq sampe kenal diriq tejari panjak Allah. Nabi telahir jari tangkat jari nabi, ndeq ndoen bapaqn Abdullah, ndeq ndoen mamiqn Abdullah, ndeq ndoen umin Siti Aminah, ndeq ndoen niniqn Abdul Muttalib, laguq saq epe doe adalah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim bedoe. Nggih? Rabbana wab'ats fihim rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Permohonan, doa Nabi Allah Ibrahim dikabulkan oleh Allah setelah beberapa ratus tahun, barulah lahir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maknanya napi, ibu-ibu, ndaq males bedoe. Pokok wah bedoe. Ya Allah, mudahan bije jari keniki, ya Allah, adeq jari dengan saq alim saleh. Ternyata ndeq jari alim saleh, dengan macel jari. Tidak ada ruginya pelungguh. Bije te ndeq alim, siapa tahu bain tejage lemaq tejarian alim, insya Allah Taala. Neneq kaji Allah Taala, mudah-mudahan gamaq anak saq kuliah leq Mataram adeqn mauq bernasib jari pegawe negeri, ya Allah. Mudah-mudahan anak saq sekolah to madrasah aliyah sepit saq dagul adeqn jari polisi, ya Allah. Ternyata ndeq jari polisi, apa jari? Lalu jojok kelapa sawit. Jarin tukang traktor jari. Ndak ada salahnya dan ndak ada ruginya pelungguh mohon kepada Allah. Bijen pelungguh boleh dia menjojok kelapa sawit, tapi siapa tahu cucu cicit pelungguh nanti yang dinasibkan oleh Allah menjadi ndeq jari polisi, kombes jari. Rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contohnya pada diri Rasul sallallahu alaihi wasallam. Abdullah tidak pernah mohon kepada Allah, "Ya Allah, ican adeq bedoe bije jari-jari Nabi." Ndak pernah mohon. Aminah pun ndak pernah mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adeqn bijen jari Nabi. Nabi itu sendiri, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun ndak pernah mohon kepada Allah, "Ya Allah, jarian kaji jari Nabi dan Rasul. Jadikanlah panjak niki Sayyidul Anbiya wal Mursalin." Ndak pernah mohon Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sai ipe penunasan? Ternyata datoq moyangnya Nabi Allah Ibrahim alaihis salam. No, makanya apa unin ilmu dengan toaq? Unin ilmu dengan toaq, saran doe nike ibarat teq talet lolon kayu, ibarat teq talet lolon nyiur, ndeqn mesti pelungguh saq nalet, piaq jari ramon kayu nike. Iniq balut bau kadu jari piaq berugaq. Iniq bain, ye kuat bau nyiur isin piaq serebuk, isin piaq polek. Padahal nie nalet doang gawe, ndeqman bebuaq, juluan menghadap ke hadirat Allah Subhanahu. Itulah sifatnya yang namanya doa. Pelungguh tidak rugi. Makanya sila rajin-rajinlah, kuat-kuatlah nunas tipaq Deside Allah. Apapun hajat, apapun pekayunan pelungguh, ndaq lepas leman penunasan, leman doe tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh bilang jelo ibu-ibu beras teneq bih, silaq tunas tipaq Allah. Ya Allah, ican kaji rezeki. Neneq kaji beras kaji wah neq bih, ya Allah. De kaji maha wikan, de kaji maha tau, ya Allah, bahwa beras karing pire misal masih. Karing telu gelas, ya Allah, kaji nunas. Araq doang langan dateng. Pokok tuah nunas. Kepeng pelungguh mengganggaq 20.000, sementare utang tebilang jual sayur doang ndeq man lunas. Silaq nunas tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh serminan, ape serminan de misal? Pelungguh serminan araq batur, solah balen, bepelungguh ndeqman solah gedeng, nunas tipaq Allah. Ya Allah, ican kaji rezeki endah adeq saq bedoe bale solahan maraq nike, ya Allah. Montor bedoen, pelungguh melagu lengeqan, araq solahan, nunas tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hajat pekayunan dunia maupun akhirat pun enggak lain teq tunas adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sopoq lain teq tunas, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan malas bedoe, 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 dan bedoe. Ape-ape teq gawe, pelungguh talet mako, pelungguh talet pare, bismillah, tawakkaltu alallah, nunas tipaq Allah. Mudahan sarat sebab saq talet pare, mudahan ie sarat sebab kebau piaq bale solahan, ya Allah. Mudahan sarat sebab saq talet mako, adeqn ie sarat sebab kenapi bernasib untuk gawe ibadah haji dan bernasib untuk gawe ibadah umrah. Ndaq takut nunas tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh melampaq, nunas tipaq Allah, mudahan tetep sehat jengkung ke Allah. Mudahan tetep sehat penyerminan ke Allah. Mudahan tetep sehat pendengaran kami, ya Allah. Jangan pelungguh males nunas tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Milit biasean diriq temaraq nike. Kan separo pelungguh-pelungguh enggaq bun bedoe, enggaq bun nunas tipaq Allah Ta'ala, ingga sembahyang doang. Bu paran neq ingga sembahyang doang toteq nunas. Bukan. Pelungguh meleq pawon, pelungguh meleq bangket, pelungguh meleq kebon, pelungguh meleq perjalanan, silaq mohon nunas tipaq Allah ape pekayunan pelungguh. Ndaq de paran saran bedoe, nunas tipaq Allah Ta'ala nike hanya eleq dalem masjid doang, hanya leq atas sejadah doang, hanya waktu zikir roah doang. Yang namanya doa tidak dibatasi oleh waktu, tidak dibatasi oleh tempat. Yang namanya bedoe nunas tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Separo jamaah haji, Separuh jamaah umrah tatkala leq Mekah jaq, masya Allah, ndeq putus-putus bedoe. Dateng bale bungkah ndeq bedoe. Paran neq beda Allah Taala saq araq leq Mekah kance Allah Taala saq araq leq Lombok. Ndak ada bedanya. "Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Manik Allah Taala leq Al-Quran. Apa kena nike? Allah Taala nike lebih rapat kance panjak ketimbang urat lehernya. Urat leher yang ada di tiang pelungguh, dekatnya ndak bisa digambarkan yang mana dekatnya urat leher. Tapi Allah lebih dekat dengan pelungguh sami. No ruan kerapat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nike maknanya tentu kajiannya agak mendalam sedikit arti daripada "Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Agak daleman sekediq ni. Nah, singkat cerita, Deside Nabi tangkat jari Nabi berkat penunasan leman Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Tatkala Deside Nabi lahir diangkat menjadi Nabi, itulah yang Deside Nabi ajarkan, "Yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa yuzakkihim." Sebaran Al-Quran. Al-Quran paling pertama turun napi? Al-Quran saq paling pertama turun, Al-Quran saq paling pertama kali terima isiq Deside Nabi adalah perintah lekan Allah untuk mengenal Allah. Perintah leman Allah untuk kenal diri jari panjak Allah. Iya ayat paling pertama turun leq bawon dunia. Bukan ayat yang pertama kali turun untuk perintah sembahyang, puasa, zakat, haji, merariq, tidak. Bukan yang pertama kali Deside Nabi sebarkan ajah kafir Quraisy, ajah panjak Allah Taala saq beriman, masalah sembahyang, zakat, haji, tidak. Saq pertama kali sabun ajahan, sebaran isiq Deside Nabi atas dasar wahyu, perintah leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Perintah untuk ngaji, perintah untuk maca, perintah untuk berguru, perintah untuk berajah, adeq tekembe, adeq tekenal, adeq tewikanan, adeq taoq, bismi rabbikal ladzi khalaq. Sai saq piaq te? Sai saq piaq tiang pelungguh sami, yaitulah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia pertama kali Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala manikan Deside Nabi untuk sebaran, untuk ajah manusia panjak Allah Ta'ala saq araq leq bawon dunia, aden kenal Allah, barulah kenal diri menjadi hamba Allah. Khalaqal insana min alaq. Apa artin khalaqal insana min alaq? Allah Ta'ala piaq manusia min alaq, leman segumpal darah. Berarti kenal diri namanya nike. Ye? Ayat pertama mengenal Allah. Ayat saq kedua kenal diri jari panjak Allah. Ye ayat saq pertama. Ye perintah pertama, ialah saq tesebaran pertama kali isiq Deside Nabi tipaq manusia panjak Allah Ta'ala saq araq leq bawon dunia adalah mengenal Allah. Makanya Imam Ibnu Zubat rahimahullahu ta'ala mengatakan, "Awwalu wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani." Pertama kali kewajiban adalah mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barulah mengenal diri jari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Singkat cerita, mangkin buat apa ni tekenal Allah? Kan meno pertanyaannya. Perintah leman Allah, kenal Allah. Otomatis tiang pelungguh akan bertanya, apa ni tekenal Allah? Allah Ta'ala nike saq tiang pelungguh sami wajib kenal adalah saq pituq. Pituq wajib tekenal. Maraq kelueq jelo, maraq kelueq malem, pituq jelo, pituq malem. Maraq kelueq langit kance bumi, pituq rampih langit, pituq lapis bumi, ye kelueq wajib tekenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe ye saq pituq nike? Secara konten adalah ma'rifatul asma, makrifat asma. Adeq tekenal nama-nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, makrifat sifat. Adeq kenal mbe sifat-sifat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. 20 saq wajib, 20 saq mustahil, sopoq saq jaiz. Kan maraq nike. Ye wajib tekenal. Nabe. Saq ketelu, apaan wajib tekenal Allah? Makrifat awamirillah. Saq wajib tekenal adalah perintah-perintah Allah. Mbe ye perintah-perintah Allah? Adeq taoq. Pelungguh sembahyang, sai perintah sembahyang? Allah. Pelungguh puase, sai perintah puase but kawe mejan? Allah. Pelungguh dateng jok masjid, sai perintah? Allah. Ngulu dan lain sebagainya. Saq keempat adalah makrifat nawahillah. Kita kenal, pelungguh taoq wikanan mbe pembalaq-pembalaq Allah. Barulah saq kelime adalah wa'dullah, makrifat wa'dillah. Saq tekenal adalah mbe janji-janjin Allah. Lamun tepacu surge. Innalladzina amanu wa amilus solihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Oh, janji solah aran. Ye aran wa'dun. Barulah saq keenam, makrifat wa'idillah. Napi model ancaman-ancaman Allah? Dengan saq ndeq pacu, nerake, murken Allah. Makrifat wa'idillah. Saq kepituqn adalah makrifat na'maillah. Kita kenal rue nikmat-nikmat saq sampun tetican isiq Allah. Pelungguh bau bedengah, sai epe icaq nikmat nike? Allah. Pelungguh tao bernapas, sai ican tenikmat? Allah. Pelungguh bau nyerminan dan seterusnya, selapuq nike nikmat leman Allah. Nah, iyelah saq pituq nike, ye tekenal leman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi, apaq neq tekenal Neneq? Namanya, sifat-sifatnya, perintah-perintahnya, larangan-larangannya, janji-janji baiknya Allah, ancaman-ancaman Allah, saq kepituq nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, saq pituq nike tebagi mangkin, iyelah leman tebagi syariatnya, tarekatnya, hakikatnya, dan makrifatnya. Iye lain tulak. Menghayal pelungguh bisa ke tarekat kalau ndak tahu yang namanya syariat. Barang mustahil. Tidak mungkin dan mustahil pelungguh tahu yang namanya hakikat lamun ndeq leman syariat kance tarekat. Mustahil tujuh makrifat lamun ndeq taoq syariat, tarekat, hakikat. Mustahil. Iye but ngaji toaq jaman ni, basen ngaji toaq, ngaji molah dengan toaq. Molah-molah unit ngaji dengan toaq. Jam pire wah ni? Jam 10, karing seleot due leot ibu-ibu. Wah ngandut bije jari tuan. Mene uni ngaji toaq. Syariat no loking. Tarekat no isi. Hakikat no rase. Makrifat no berarti taoq teq loking, taoq teq isi, taoq teq rase. Mustahil lain loking, lain isi, mustahil. Loking jagaq isi, loking kance isi jagaq rase. Sengaq tuah taoq loking, taoq isi, taoq rasen, iyalah aran makrifat. Makrifat no artin naoq. Jelas ibu-ibu niki ndeq bingung. Lamun bingung aran tedem wasilah. Penate. Jari syariat loking, loking ndeqn mungkin piwal kance isi. Loking duren, bu isin punti, rugin pelungguh meli. Ndak mungkin, ndak bisa piwal antara syariat, tarekat, dan hakikat. Sampai ndak bisa piwal. Loking duren, isin duren, bu rasen kena maq rasen mako. Ndeq nini eno. Harus maraq rasen duren. Mustahil kena loking duren, bu isin duren, bu rasen paoq. Mustahil, ndaraq cerite leq bawon dunie no. Itulah makanya jamaah sami, tan teibaratan isiq dengan toaq. Syariat no loking, tarekat no ye isin, loking no ye jagaq isi. Kance loking harus sesuai kance isi. Loking kance isi, ye jagaq rase. Lamun ndaraq loking, mbe leman araq isi, mbe leman araq rase. Jari semuanya itu satu kesatuan yang mustahil tidak bisa dipisahkan. Kance ndeqn mungkin piwal antare isin kance loking, loking isi beserta rasen harus ndeqn bau tepisahan. Nah, jari saq pituq te apaq nteq kenal Allah, saq pituq baruq nike, untuk mengenal saq pituq nike, tepitelah eleq syariat. Tepitelah eleq pekih, tepitelah eleq hukum. Mbe mauq syariat, perintah saq telu baruq no. Kan pertame makrifat asma, te kenal nama-namanya, saq kedue te kenal sifat-sifatnya. Ketelu perintah-perintahnya, keempat larangan-larangan. Nah, pekih mauq ni. Mbe perintah Allah, mbe larangan Allah, semuanya ada di pekih. Jangan cari di tarekat, salah alamat pelungguh. Lamun tarekat, lamun tasawuf, pelungguh ndeq tajah ni halal, ni haram. Ni makruh, ni sal, ni batal, ni syarat, ni rukun. Pekih ipi pengajian anu. Bije jari, bije jari, ni ipi pengajian. Tiang pelungguh masih berdasar, itulah yang punya pengajian yang namanya, oh, salaq entan tie, batal sembahyang. Makruh temen tie entan. Kurang rukun, kurang syarat. Syariat ipi pegawean, pekih ipi pegawean. Lamun tarekat, lamun tasawuf, ndeq tajah sah batal. Laguq saq tajah adalah adeq sadar, adeq tetep inget, aku diriq bahwa diriq tenilah ie taoq salaq enu. Nggih. Jari lamun aji tasawuf, aji tarekat nike ndeq niniq salaq dengan ite doang salaq. Kenapa? Karena itulah doktrinnya, itulah ajarannya, itulah materinya. Adeq saku diriq salaq, ndaq salaq dengan. Kan orang nike salaq, salaq, sembahyang salaq, puase salaq. Mbe tetajah nu, nah tarekat ipi pegawean nu pelungguh. Lamun syariat ape ni tajah, lamun wah lengkap rukun syarat jaq sah nu wah. Nah, syariat ipi nu pelungguh pekih. Lengkap rukun, lengkap syarat, sah. Laguq lamun tarekat, kenaq tepun adeq masih aku diriq salaq. Itulah kelebihan, keistimewaan namanya tarekat. Jadi keduanya tidak bisa dihindari, keduanya harus dikolaborasikan, ndeqn bau tepisah saq due baruq nike. Oke. Nah, nikelah jemaah sami, panjang lebar penjelasan tentang nike, tapi nikelah saq pertame kali tesebaran teajahan isiq Deside Nabi, masalah mengenal Allah dan mengenal diri sebagai hamba Allah. Nah, singkat cerite, Deside Nabi ninggal dunie wah nike, nggih. Nah, Nabi tuah ninggal dunie, bu ape lagi tiang pelungguh sami ndeq ninggal dunie, teq mate doang, teq berpisah doang lekan keluarge, mari dan mari. Di sisa umur yang diberikan oleh Allah, kesempatan emas untuk tiang pelungguh sami mempersiapkan diri, kerisaq diri. Mbe kenen kerisaq diri? Kerisaq ate, ye kenen kerisaq diri. Ndeq te kerisaq ime, ndeq tao te kerisaq ime, mule ye potongan ime nike. Ndeq tekerisaq edung temule loang nandang bawaq. Ndeq tekerisaq awak, awak jaq mule ye ruen silaq. Saq tekerisaq adalah ati. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tatkala bertemu dengan kafir Quraisy, yang namanya kafir Quraisy araq saq mabuk-mabuk diriq gaweq. Araq saq bejudi-bejudi, begocek-begocek doang gaweq. Araq saq pite nine doang gaweq. Araq saq macem wah silaq. Semuanya tidak ada yang diperbaiki. Saq mabuk ndeqn tekerisaq ime, ndeqn tekerisaq biwih, laguq saq tekerisaq adalah ati. Saq girang salaq unin muni, nyumpaq nyenaq, ngomong yang kasar, naen salaq lain lampaq, ndeqn tekerisaq biwih, ndeqn tekerisaq naen. Laguq saq tekerisaq adalah ati. Ape siq tekerisaq ate? Ate nikelah tekerisaq mangkin isiq istighfar, isiq taubat, isiq zikir napi isbat. Mbe kenen? Istighfaran ate enten. Wa saqalatul qalbi zikrullah. Istighfar. Astagfirullahalazim. Niatan istighfar untuk ate. Biase pelungguh-pelungguh beristighfar ndaraq niat, kan? Pelungguh-pelungguh, mohon maaf, ampure, pelungguh biase tot berniat waktu sembahyang, ngulu, puase. Selapuq pegawean saq tegaweq leq bawon dunie, usahean awalin isiq niat. Pelungguh nambah niat pete rezeki saq halal, 6 jam pelungguh nambah, 6 jam nike jari ibadah. Pelungguh tindoq, pelungguh tedem, niat solah. Tedem adeq sehat pete rezeki leq aru. Ketedem adeq sehat lalo ngantor ngajahan leq aru. Ketedem adeq sehat lalo pete rezeki leq aru. 7 jam pelungguh tedem, 7 jam itu bernilai ibadah. Ye lengat pelueq ibadah. Sembahyang pire menit pelungguh sembahyang? Sembahyang ise paling 4 menit. Lamun sembahyang ise 5 menit, ya saleh tuan no. Ha. Berarti pelungguh tiang gaweq ibadah cuma 5 menit. Taruhlah yang 17 rakaat, 20 menit pelungguh gaweq ibadah. Bu saq lain embe? Lamun te ndeq awalin isiq niat. Ndaraq lalo aran 3 menit, 4 menit, 5 menit. Lueqan ibadah mauq lengan tedem jari. Lueqan mauq ibadah lengan nambah jari. Kenapa? Karena solah niat. No. Awalin silaq siq niat mangkin, napi-napi tegaweq. Awalin siq niat. Lalo ngojek, lalo nyupir, lalo nyutir, lalo begawean, tindoq, tedem, meriap, apapun aktivitas, pelungguh bedagang, pelungguh bejual, pelungguh ngantor, pelungguh ape-ape tegaweq saq solah, awalin isiq niat. Andeqkan pelungguh 5 jam, 10 jam, semua bernilai ibadah di sisi Allah. Ndaq papah sembahyang doang te bute berniat, ndaq papah wuduq doang te berniat, ndaq papah puase doang te berniat, apapun tegaweq, silaq awalin isiq niat. Mule ye wah unit tepesen tewasiat isiq Deside Nabi, "Wa innama likulli imri'im ma nawa." Tiang pelungguh saq tetican isiq Allah, tergantung niat masing-masing. Kan maraq nike. Tergantung niat. Laguq ndaq salah paham. Gare-gare pelungguh berniat tedem 6 jam, mun ndeqn sembahyang subuh. Ya, ni ngoneqan ibadah tunin. Inget, ibadah tindoq, lalo nambah niat ibadah, bernilai ibadah 6 jam, 7 jam, inin gugur isiq ibadah saq 3 menit, 4 menit, yaitu sembahyang lima waktu. Laguq cuma maksud ke tiang nike adalah, adeq napi saq tegaweq nike bernilai ibadah. Adeq nambah jari bernilai ibadah. Lalo ngantor, lalo ngajahan, lalo nyopir bernilai ibadah. Adeq ibadah be jari selapuq. Berembe caren? Wah tajah isiq Deside Nabi, teawalin isiq niat. Nah, nikelah Bapak Ibu, caren te siapan diriq untuk menghadapi yang namanya kematian, karena Deside Nabi pun sudah meninggal dunia, berpisah kance tiang pelungguh sami. Nah, mudah-mudahan berkat sangaraan maulid, pengajian maulid, peringatan maulid leq malem mangkin niki, mudahan ie syarat sebab tepolih syafaat leman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Mari kita berzikir dan berdoa ila hadratin Nabi al-Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وأساتذتنا وأقاربنا ولمن أحسن إلينا وكل نية منا وإلى أرواح جميع أهل القبور. الفاتحة.